Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sóiya, ó Rohingya zati báiyain ól, Rohingyare hone maijje, hone dóijje, hínor bisar goríbolla buli IIN, mane baade 45 right, hínore zimma diyé, kut hañsari ókkole, mane bidecór boro boro organization ókkole, dec ókkole zimma diyé. Zimma dibar fúañre fúañre ki leikké sóiya? Dec añára faiyum né? Zalla kiyé no táke, talla Allah táke. Yián sóiyi. Allah uttalla táke dé. Allattún zodi magoiya táke dóile, Allah talla táke dé. Fura Rohingya zodi, hé, beggín Mokdumor latiré fosón gorí dóile, Allattún kiyólla engori zorurot óiye? Duniyar kanun, duniyar kanunoré buzíbar kucíc goijjó. Ibá dour óiye dé dhaháitor dhour. Ibá soledde zobana, ibá óilde ze mari faribó, ze haçi faribó, ze dóri faribó, talla zaga asé dé, óine? Te añáráre zaga hone dibo dé? Añára dinor hotábattiri loi leká loiyaré zobin edde cánti ar kamiyabi faitam. Ítara refunni leikkiya. Ei Rohingya zat ól bordac gorí nofarí nela diya foijjé diya. Ín noóile koumor bazarot nela dito mone nohoil. Koumor azzu maribólla, hé? Yá zodi koumor elómdar ókkole endilla gorí endilla lekéran hoódde óile, añára dec faiyum, añára azadi faiyum. Cóhid óiya cóhid ói zaibou goi. Añára din foñte foñte lati muthki háir, añára lati muthki tái zaiyum boi. Dec hoóde yían añára suke nodihíyum. Halot íba ói aiccé dé. Kiyólla Moge zettó foittékkán jinícor uore kamiyabi loi farer en hoódde óile duniyaiye taré sabut goríbo dé. Kiyé kiyé eçé duniyar kanun buzáiya. Hóde giya, hóde Rohingya sára kessú gorí nofaribó, duniyaiye hóde taré nodibó, genocide, genocide háile hóde Rohingya age aññí yó to hoiyí. Duniyair mazé kanun asé, beimainna, beimainna kanun hodún soledde, añára yían añára amol nogorí. Ene, lasottún duniyaiye dóri lati mari decán Mogoré de félaibo. Kiyólla? Rohingyar elómdar ókkol ziín asé, bodmacor fuain ókkol, iín beggín Mogoré sabut gorédde. Ehón decór bútore de tabbe nuarer, zon foti foti Mogor tabbe ói giyé goi. Ínor fuañre Allah táibo, e koumor fuañre Allah táibo. Táibo no hoó na, añár báiyain ól? Fua maincé azadi tuwar. Galor uore beggíne azadi tuwar de. Hítiye saile hoó de aññí azadi tuwaidde, hútiye saile hoó de aññí azadi tuwaidde. Ó ki hoitó, añár hotá de beci bura, asetta kusetta aizar goi. Hé? Houwa Mog bidecor mazé asé. Houwa Mog. Aziya e Rohingya zat hoó de íba ek górottú ebbe nái en hoilé ar nissóm ekzon bidecor mazé asé. Ekzon, ekzon. Beci no dóri. Zodi Rohingyar gór hísabe goillé gór háin ekzonor dóra foijjé. Ei duggúr Rohingya bidecor mazé tákiyaré aziya añára Mogor loi no farir en hoódde óile Allattú engorí sorof óiye. Allattú engorí kiyólla zorurot óiye, añáráre ebbare engorí aré dec loi diya foré, cánti ar kamiyabi diya foré. Hé? Ó Rohingya zati báiyain ól, añára hoói zargói de, zalla kiyé no táke, talla Allah táke. Héen hoói zargói de, basi fariyum falla anne, Allah uttalla táke de. Allaye zaré tuwa, taralla Allah táke de. Fura Rohingya zodi Mogoré tuwódde óile, te Allaye Mogoré dibo de eri, híyanolla entezar goró goi. Ki leikké hoói añárar elómdar ókkole? Ín faiyí de deri ór, nalai nodi rakí dilam de. Yá hálot loi nalai diya foredde yá. Kiyé zeb sibi dórór, kiyé fis sibi dórór, kiyé añtten sibi dórór. Hé, ar zonor fiçor giya, ar zonor acá gorór. Añáráre dec libo, dec zin añára, añára dec magir, bisar magir, repatriation magir, hín ki añárar mar nek, ki añárar bóinor nek, añárar ki óiye de? Ó begairot ókkol, Allaye añár theng añáráre diyé de no né, ó begairot Ruáingga ókkol. Hé? Añár theng to añáráre diyé falla. Añára keéngorí ar zonor mutác óirgói, ar zonottún keéngorí hórat magir? Hé? Óre dán kúra zaiyaré bóle last message der. Dibi ya, last message de, bedin magori dibo. Allaye diyaibó. Háiyaré fiddoñr gorógoi. dibo Allaye, doro gorí diya faibo Mog diyaré. Bar decót asó de ine zeb sibi dóro ni. Baade te añára kemot así de ine galor uore repatriation tuair. Lodi moriyaré de asé decór azadi no tuair, hók no tuair, bodola no tuair. Te bidecót asé de ine endilla. Mace 100, 200 tiañ don añí hoilé, becittú noóile ek mac dui mac de de. Baade bon ói zagói. Tóile añárar moksud ki? Añárar moksud óilde ar zonor lati hon, kaforor théngor tole holla bufai di, kutta kurboniyaré zindigi gorón. Allaye same to same borabor gorí dibo añárar Rohingyare. Yiántu mastor Abu Azam báiyor hóbor gán fúnic óiya. Ehónor zobana ibá dour soledde, dour motafek añárar Rohingyattún amol gorón sa, buzón sa, kintu añára buzíbolla kucíc nogorí, fúnibolla kucíc nogorí, amol goríbolla kucíc nogorí. Kiyólla? Híin zodi gorídde óile zan diya foribó, mal diya foribó. Te zano zodi diya foredde, malo zodi diya foredde óile, zaga yíanot to Rohingya nai, añára to nai. Te tolla lasottún duniyaiye Mog bagire decán de félaibo, sai táko. Yalla de honó ekkán hamor mazé íte kamiyabi zar hén hoilé, íte mari farer hén hoilé, íte dóri farer hén hoilé, duniyaiye kamiyabi taré dibo, sai táko tuáñra. Ó Rohingya zati ól, kemot asó de iníyo háiyare de asé, tel, dhail, omuk somuk, fuaidda fuaidda háiyare feçoré dhoóñr goró ni. Añára bidecor mazé ziín así, añára fiçoré dhoóñr gorí. Baade Moge dec azad gorí mottor, ei añár decor Rohingya añáre de féla. Héen hoiyaré de asé gólai, zendilla Netúye Israiloré duniyaittú hótom gorí félaibolla sail, bastura gorí rakí diyé. Same to same añáráre yó Mog bagi héen gorí maribó. Kiyólla añárar fiyal beci bála de, añárar acá óilde ar zonor fiçó bóttu hon. Nize kessú gorí hon ín nái. Kemor mazé mastor ókkol ziín asé, fottí zonor zubanottú fúni de ki, hóde repatriation, repatriation, repatriation gorér, nogorér, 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 hóde añára eçé ocántir zindigir mazé din háçair. Repatriation hattú magodde, ó begairotor fuain ól. Hé? Repatriation magodde hattún? Dec yían añárar ma neke, añárar bóin ókkole loi dibo de. Foriyar háite háite zillam boi giyé, beháiya suda koum ókkol. Hom moribi ya, thaim hañsai gaiya. Buijjó na, eto to Moge loi félaibo. Baade ot faiba. Hé, repatriation magodde, repatriation hone gorí dibo de tuáñrare? Har repatriation loi zaibolla sodde? Ó begairotor fuain ól. Hé, kemor mazé elómdar kuwalodde, elómdar fún marodde, begairotor fuain ól. Hé? Har repatriation loi aró tuáñra zaibolla sodde? Hé, repatriation loi aró gile tuáñrar ma bóinore, añárar ma bóinore zena zulum duniyaittú fura félaiye de, inor bodola faiyum de na? Inor bodola hone loi dibo de? Ói repatriation magodde natamzar fuain ól. Mastoror nam di diyaré elómdar fún mari mari e koumoré to dóngco goijjó, goijjó. Hé, kemor mazé bóle aró ges der. Tuáñra repatriation óiba? Tuáñra repatriation óiba né? Zindigi giyé goi, óre sula kusaite kusaite añáre samuddo hoi giyé goi, beçiyain dor. Hé, théngor nola siyon siyon ói giyé goi. Yá gesor sular mazé zodi rañdí fari rang hoddé óile ebbe sairó mikkáttu muta ódde no né? Muta ediyaré óre dukkór hána hona háibo. Galor uore repatriation mari mari aré, e koumoré de asé elómdar bóli, hoi ittar chairman, ittar chairman, sáñço chairman, alar futalar godot giya kudar lan oitta ókkol, hé? Ekka mari aré decor azadi gán loi no faror. Repatriation fún maror eçé aiyaré. Zubanor gira bera dua kuli giyé goi bái, enam no dóijjo. Hóbor yián gom gorí fúno, mastor Abu Azam sábor hóbor yiánoré onora fura Ruáinggaye fúno. Ar baár decor mazé zine zeb sibi dóri boi táikko, zeb sibi dórai boi bái ene Allaye. thaim hásai giyé, abbá, aiya, Allattú maf goródde, decán ekkíni gorí Mog bagi loi félouk. Baade añára hom more fán. Nitiyó zendilla Israiloré duniyaittú fúrai félaiye hóraf bóli hoó, Mog bagiyó duniyair mazé Ruáingga hóraf bóli hoó, gorí zodi fúrai no féle, ó suddúr begairotor fuain ól. Hé? Baáre asé de iín ek dhoilla, bútore asé de iín ek dhoilla ói giyé, sáf gorí. Hái hái aró de asé fittín muta gorí ni bái, hé? Baade zettót hámaká Moge dec faiyé bóli Ruáinggare hámaká thani nibo, honó zaga dibo de no. RSO-t accíli, ARSA-t accíli, uittare héçe accíli, ittare héçe accíli, yián hoi, nitiyó zen Israiloré fúrai félaile endilla fúrai féla nibo de. Honó ador gorí nibo de no. Mari féla entezar goró. Hé, mace 100, 200 thiañ dito óile de asé. Nizam mari sai táke. Foriyar hái hái zillam boi giyé, hái maincór fuzziyain ókkol. Añára e Ruáingga zati bólde añárar foriyar fiçó uttú háite háite añárar hásilot bur ói giyé. Endilla magura koumoré Allah taala azadi dibo? Endilla koumoré, endilla magura koumoré azadi dibo né? Allattú enguri kiyólla goros foijjé? Allattú ar ham nái de? Náki Allattú musolmanor hom óiye de? Hé? Kemor gine hái ar muta ó ni, baár decor gine hái muta ó. Báiyain, Mogor fiça hái faribán. Beci mati tomar nohór.